Labas mo na. Pare, wait lang. Hindi, blow the candle muna. Tiga. Search ko lang ating update. Yun na pare. Blow candle muna daw. Yun lang. Ayun na pala si Rap eh. Hindi na ba? Dahil bumibili kanina, dumaan ako ron. Dahil bumibili ka laro. Yeah. Ah, Bray! Pag bumibili, dumaan ako. Bray! Ibintrador. Bray! Yung video mo. Ibintrador mo na. Alam bang kata happy birthday dyan? Okay. Ay, boss. Magandang gabi po. Ay, napadayo po eh. Pasensya na po na ito. Mag-message ka. Sabi kasi nung ano eh. Kaya kaya anak to? Kamukha niya ano? Kamukha ng nanay. Drops. Daming ganap! Bigat ng puso ng Bear Brand Sterilize. Tulong para feel malinis, Wala feel naman happy matibay. birthday. Ayan na, ayan. Birthday boy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yan na rin ang bubuhat. Happy birthday to you. Baba mo na konti, baba mo na. Ay, baba yan. Yeah. Di ba tapos eh? Happy birthday, Kari Alvin! Tama, sa'yo nga yan eh. Wish mo na, Ben. Happy birthday. Di ba 21?